Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach 1, Rhifau Cymhlig 6 Locws. Dihongliad modulus z minus w. Mae'r diagram yn dangos y rhifau cymhlyg z ac w ar ddiagram ar gand. Wedyn, os roddwch chi w yn mynd i'r cyfeiriad arall, fel minus w, os dechreuwn gyda z a symud gyda'r median minus w o ddiwedd y z, bydd y pwynt newydd ar ddiwedd mediant w nawr yn z plus minus w, neu z minus w. Felly dyna'r pwynt sy'n cynrychioli z minus w. A dyna'r linell sy'n mynd tuag ato fe, felly hyd y linell yma yw modulus z minus w. Ond mae'r siap sy'n cael ei gynrychioli yma yn barlelogram. Felly mae'r linell sy'n mynd o w i z hefyd yn mynd i fod o hyd z minus w modulus o. Mae hyd y llinell sy'n gysylltu z i w yw modulus z minus w. Felly dyna ni, mae'r ddau linell yna ar un maint. Felly z minus w modulus hwnna yw hyd y llinell sy'n gysylltu'r pwynt sy'n cael ei gynrychioli gan z i'r pwynt sy'n cael ei gynrychioli gan w. Cynrychiolwch ar ddiagram ar gand yr holl rhifau cymhlyg sy'n bodloni'r hafaliad modulus z yn haflu 3. Felly, yn geometregol, mae modulus z yn haflu 3 yn golygu y pellter rhwng z a'r tardd yw 3 uned. Felly, unrhyw z o gwmpas y tardd yn mynd i fod yn 3 uned yn golygu bod y locws llwybr mae z yn gallu bod yn mynd i fod yn gylch gyda canol 0, 0 a radiws 3. Dyna ni, mae z yn gallu fod unrhyw le o gwmpas y cylch yna. Yn algebraidd, os ydyn ni'n gosod z yn hawlu x plus i y, mae'r hafaliad modulus z yn haflu 3 yn rhoi ni modulus x plus i y yn haflu 3. A modulus yn golygu cymeryd Pythagoras o ran real a dychmygol. Felly mae ailithradd x sgwar plus y sgwar yn haflu 3. Sgwario'r ddau ochr, a ni'n cael x sgwar plus y sgwar yn haflu 9. Felly hafaliad, cylch, canol 0, 0, x minus 0, y minus 0, yn haflu'r radiws wedi ciwbo, felly 3. So ni'n cael yr un peth o'r ddau ddull. Cynrychiolwch ar ddiagram ar gand yr holl rhifau cymhlyg z sy'n bodloni'r hafaliad modulus z plus 3 minus 4i yn haflu 3. Felly, tro yma, mae angen i ni cael z minus y rhif cymhlyg, felly z minus 3i plus 4i, z minus 3 plus 4i yn haflu 3, sy'n golygu y pellter z wrth y rhif cymhlyg minus 3 plus 4i yw 3 uned. Felly eto bydd gyda ni gylch o gwmpas y pwynt minus 3, 4 gyda radiws 3. Dyna ni. So mae y modulus yna yn golygu y siap yna. Yn algebraidd, gosod z yn haflu x plus i y, bydd modulus z plus 3 minus 4i yn haflu 3 yn rhoi i ni x plus i y plus 3 minus 4i yn haflu 3. Felly cymeryd gam y modulus gyda ni, cymeryd Pythagoras o'r ran real a ran dychmygol. So ran real yw x plus 3 a ran dychmygol yw y minus 4. Pythagoras o hwnna, x plus 3 di sgwario
plus y minus 4 di sgwario ail isradd hwnna yn haflu 3. Sgwario'r ddau ochr, yn ni'n cael yn haflu 9. Felly mae hwnna yn hafaliad cylch sy'n canol minus 3 plus 4 gyda radiws 3. Fel gawson ni yn y datrysiad geometrigol. Cynrychiolwch ar ddiagram argand yr holl rhifau cymhlyg sy'n bodloni'r hafaliad. Na tro yma, mae modulus z minus 2i dyn ni yn hafalu modulus z plus 2. Felly, yn geometrigol, mae gyda ni bod y pellter, am y ran cynta, y pellter o z wrth 2i yn hafalu y pellter z wrth minus 2. Mae angen z minus y rhif ni angen y pellter wrtho. So, mae gyda ni wedyn ni locws pwynt sy'n mynd i fod hanner ffordd rhwng 2i a minus 2. So, ni angen yr hannerydd perpendicular y pwyntiau sy'n cael ei gynrychioli gan rhywna. Hynny yw, hannerydd perpendicular y pwynt 0, 2 ar gyfer 2i a minus 2, 0. Felly, dyna ni y locws ar gyfer y pwynt z sy'n mynd i fod un pellter wrth y pwynt 2i ac wrth y pwynt minus 2. Yn algebraidd, ni'n gosod z yn haflu x plus i y. Felly, x plus i y minus 2i, modulus hwnna, yn haflu modulus x plus i y plus 2. Cymeryd y darnau real a dychmygol. So, x plus 2 plus 2y, wneud Pythagoras. So, ail isradd, x sgwar plus x minus 2. Wedi sgwario, ail isradd hwnna, yn haflu ail isradd, x plus 2 di sgwario plus y di sgwario. Cymeryd sgwar o bob ochr, sgwario'r ddau ochr, a ni'n cael hwnna heb y sgwar. Nawr mae angen lluosi mas tro yma i gael hafaliad y llinell. Felly mae gyda ni x sgwar plus y sgwar minus 4y plus 4 am y bracet. Y bracet yma x sgwar plus 4x, 2 waith y canol, plus 4 ac y sgwar am yr ola. Felly mae rhai pethau yma'n canslo. Mae'r x sgwar yn mynd, mae'r y sgwar yn mynd, mae'r 4 yn mynd. Felly mae gyda ni 4x a mae hwnna draw a 4y yn haflu 0. Felly yr hafaliad y llinell yw 0 yn haflu x plus y, neu y yn haflu minus x. Dyna beth sydd gyda ni. Yn yr enghreifftiau blaenorol, mae dull geometrigol yn rwyddach na'r dull algebraidd. Ni'n gallu gweld beth sy'n digwydd. Ond, mewn rhai enghreifftiau, y dull algebraidd yw'r unig ffordd i ddatrys y broblem, gan nad oes modd gweld yn rhwydd lle mae'r locws fod mynd. Felly, cynrychiolwch ar ddiagram argand yr holl rhifau cymhlyg z sy'n bodloni'r hafaliad modulus z yn haflu 2 waith modulus z minus 3. So, yn geometrigol, byddwn ni angen am yr un cynta z i'r tardd, y pellter yna, yn haflu 2 waith y pellter z wrth 3. Ond, cyn symud ymlaen o fyna, bydde angen gwybodaeth yno ni am gylch Apollonius. Felly triol y dull algebraidd. So gosod z yn haflu x plus i y, a ni'n cael modulus x plus i y yn haflu 2 waith modulus x plus i y minus 3. Felly, cymeryd yr ran real, neu Pythagoras, so felly ail isradd x sgwar plus y sgwar ar ochr chwith yn haflu 2 waith ail isradd x minus 3 di sgwario plus y di sgwario. Na sgwario'r ddau ochr yma, mae 2 dyn ni angen ystyried, felly mae hwnna'n mynd am 4. So sgwario'r ddau ochr ni'n cael hwnna heb y symbol ail isradd.
lluosi mas ar ochr dde, a ni'n cael x sgwar plus 2 beth y canol, so 6x minus 6x plus 9 plus y sgwar, i gyd i lluosi dy 4, a wedyn mynd ar x sgwar ar y sgwar draw, ni'n cael 3x sgwar minus 24x plus 36 plus 3y sgwar. Felly ni'n gallu rannu hwnna i gyd y 3, a ni'n cael x sgwar minus 8x plus 12 plus y sgwar. Na cwblhau'r sgwar i weld dwi'n gylch. So x sgwar minus 4 wedi sgwario minus sgwar ar un ola, so minus 16, plus 12 dyn ni, plus y sgwar. Felly mae hwnna'n rhoi i ni x minus 4 di sgwario, plus y di sgwario, minus 4 fyna mynd draw'r ochr arall 4. Felly mae gyda ni hafaliad cylch, gyda canol 4, 0 a radiws 2. So dyna ni locws y pwynt Z sy'n symud yn ôl y reol yna. Cynrychiolwch ar ddiagram argand yr holl rhifau cymhlyg sy'n bodloni'r hafaliad yma. Felly modulus Z dros Z minus 3 yn hawl i 2. Rydym ddim yn gwybod bod ni'n gallu, os ys ffracsiwn tu fewn y modulus, mae yr un peth ar modulus y ddau ar y wahân. Felly, ni'n gallu gwahanu'r Z ar Z minus 3. Felly modulus Z, rannu dy modulus Z minus 3 yn hawl i 2. Lluosi bob ochr gyda Z minus 3, a ni'n cael y gwerthoedd yna. Ond hwn yw'r un hafaliad a oedd dynnu yn yr enghraifft blaenorol. Felly yr un cylch bydd dynnu. Dyna ni. Dihongliad arg nawr, Z minus W. Felly ni angen yr ongl Z minus W. Mae Z minus W yn cynrychioli. Mae'r diagram yn dangos y rhifau cymhlyg Z, W a Z minus W a diagram argand. Arg Z minus W yw'r ongl sy'n rhwng yr uchelyn X positif a'r llinell sy'n cynrychioli Z minus W. Dyna ni, yr ongl yna. Ond gan fod y siap yn barlelogram, bydd hyn yr un ongl a sydd wrth W rhwng y llinell sy'n paralel i'r uchelyn X positif a'r linell tuag at Z. So mae arg Z minus W yma a yma. Felly, yr ongl arg Z minus W yw'r ongl wrth W sy'n rhwng y linell sy'n paralel i'r uchelyn positif X a'r linell tuag at Z. Cynrychiolwch ar ddiagram argand ar wahanol y set o bwyntiau Z sy'n bodloni, felly mae 3 cwestiwn dyn ni yma. So yr un gynta, arg Z yn haflu pi dros 3. So mae hwnna yr un peth â arg Z minus 0. So W yw 0. So rhaid i'r ongl wrth y tardd rhwng yr uchelyn X positif a'r linell tuag at Z fod yn pi by 3. Pi rannu dy 3. Felly, dyna ni. Locws Z yn mynd i fod ar y linell sy'n cynrychioli'r ongl rhwng y linell a'r uchelyn X positif yn mynd i fod yn pi dros 3. Yr ail un. So Z, arg Z minus 1 plus 2i yn haflu cwarter pi. Felly, rhaid i'r ongl wrth 1 plus 2i, fel mae'n dweud yma, rhwng y linell sy'n paralel i'r uchelyn X positif a'r linell tuag at Z fod yn pi dros 4. So, y pwynt yma, linell uchelyn X positif a'r mae Z yn mynd i fod yn y cyfeiriad pi dros 4 o'r pwynt yna. Felly, dwi ddim yn dod nôl o'r pwynt yna, mae fe dim ond yn mynd yn y cyfeiriad yna, o'r pwynt.
Ar un ola, arg z plus 2i, so z minus ni angen, so z minus 2i i fod yn minus 2 pi by 3. Felly, rhaid i'r ongl rhwng wrth y pwynt minus 2i, rhwng y linell sy'n paralel i'r chelyn x positif a'r linell tuag at z fod yn minus 2 pi wrth 3. Felly dyna'r pwynt. Yr uchelyn x positif, yr ongl yn minus, so mynd gyda'r cloc, yn minus 2 pi wrth 3, a dyna locws z. Cwestiynau i chi, darllenau nhw, mae atebion yn dilyn, so felly stopwch i'r cyflwyniad a triwch nhw allan cyn gweld yr atebion. Cynrychiolwch ar ddiagram argand ar wahân set o bwyntiau sy'n bodloni, so'r un gynta, modulus z minus 5i yn haflu 3, yr ail un, modulus z plus 2 plus 3i yn haflu 2, a'r un ola, modulus z yn haflu modulus z minus 6i ar ddiagramau argand. Profwch fod locws y pwyntiau sy'n bodloni yr mynegiad yma yn cynrychioli cylch a darganfyddwch ei ganol a'i radiws. Cwestiwn 3. Lluniwch ar ddiagramau argand ar wahân y set o bwyntiau z sy'n bodloni arg z minus 2 plus 2i yn haflu pi dros 3 a arg z plus 3i yn haflu pi dros 2. A wedyn, ar un ola, nodwch yn glir ar un diagram argand y set o bwyntiau sy'n bodloni'r amodau canlynol. Felly un yma, so chi angen rhanbarth, llunio rhanbarth sy'n bodloni yr amodau yna a'r amodau yna. Felly, yr atebion yn dod nawr. So, cwestiwn 1, cwestiwn 2, cwestiwn 3 a cwestiwn 4. Y rhanbarth chi angen yw'r rhwng y ddau linell yna. A'r cylch yn haflu 1, radius 1, radius 4, pi dros 4 hwnna a 3 pi dros 4 hwnna. So dyna rhanbarth chi angen. A dyna ddiwedd y fideo ar rhifau cymhlyg 6 locws.